Biva ukuntu baba bararezwe, ukuntu baba barakuze. Mu bisanzwe umwana, hari ukuntu abavyeyi tubamenyereza kubambika impuzu ngufi. Rero abavyeyi, umwana kurya bamumenyereza akiri mutoya, bamugurira impuzu ngufi, umukobwa iki tusa, urumva rero bica bituma n'ahakura aguma muri vya bindi nyene bavuga ngo utakaranga ukaba utayibanga. Ukaba utayibanga. Je nka jewe mba mfise nk'ubutegetsi canke mfise ububasha, uwo twohura mu bisanzwe, basi dufate we, urabona, dufate nk'umuhwi. Umuhwi usanze bawutereye nko ku meza, umuhwi utonoye n'umuhwi udatonoye, we ndazi neza yuko utoza kurya urya muhwi utonoye ubona udatonoye. Ushaka kuyitonora. Ushaka kuwutonora, nubwo bozana, dufate bazanye isorori zibiri zirimo ibifungurwa, bimwe babizanye babifunduruye, dufate harimo nk'umuceri canke inyama, dufate umuceri, ahandi naho baciye bazana ibijumbu bazanye babifundikiye, ndazi neza ugumana amatsiko y'ibiraya bifundikiye. Bijya bifundikiye nivyo ugomba kugira ufundura, kugira urabe vyari nana. N'ivoka benshi bahonja ko ntaryo bagura, reka aya ntaryo bigera bagura. Barahonja ko muga ntawe upfa ariguze, naho wori mugabira, hari umuntu naho wori mugabira adapfa aritwaye, avuga ati "Ah, ah, ah," ati oya, reka reka. Muri rusange ni uko tworeka kuguma dukurikirana imico y'abanyamahanga, tukagaruka ku mico y'ikirundi. Mu kirundi niho bavuga bati utakaranga ukaba utayibanga. Yego. Kandi Yaga Nawe TV. Ndabaramukije, bakunzi ba Yaga Nawe TV, ndabahaye mwaramutse namwiriwe bivanye mwose aho aherereye mu mpande zine zigize isi, cane cane ab'i gihugu cacu c'Uburundi, abari mu bihugu bibanyi, abadukurikirana bari ku migabane igiye itandukanye, abari Europe, abari Aziya, abari Amerika n'abari Australia, ndabahaye ikaze ni karibu kuri Yaga Nawe TV. Baze mbibutse, ukaba uri mushasha, ugenda ufite subscribe kugira uzoze uraronka ibiganiro n'ama notification bica kuri Yaga Nawe TV. Ni jewe Alan the One muriko murakurikirana kuri Yaga Nawe TV. Mfise umutumire adasanzwe, reka mbanze ndamuhe akanya abaze yidondore, aranamutse abakunzi ba Yaga Nawe TV. Urakoze cyane kumpa akanya kugira nidondore canke ndamutse abakunzi ba Yaga Nawe aho bari hose. Ndabaramukije, amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye hose. Ku mazina yanje nahawe n'abavyeyi nitwa Apollinaire, ariko ku mbuga zigiye zitandukanye bamenyereye ku izina rya Bismith. Bismith. Yes. Bismith, ndaguhaye ikaze ni karibu muri Yaga Nawe TV, wisange. Urakoze cyane kumpa ikaze muri studio za Yaga Nawe TV. Bismith, ku mbuga zigiye zitandukanye usanzwe ukorera kiki? Uramamaza, uradandaza, ko ibintu Bisanzwe bitandukanye? ku mbuga zigiye zitandukanye, amakuru ngenda nshikiriza ni amakuru agiye atandukanye avugwa hirya no hino ku isi. Ego. Kuri B Smith. Yes. B Smith, uno munsi tuje kuvuga ku vy'imbuga zawe. Tuje kuganira hamwe nk'urwaruka, nk'abajene, kanatsinda uri umujene nkanje. Yego. Tuje kuvugana rero cane ku vyerekeye umuco w'ikirundi, mugaha tuza kwibaza cane ku nyambaro y'urwaruka rw'iki gihe. Urabibona aha mu gisagara cacu, mbese no mu bindi bisagara bigize igihugu cacu, hari ingeso cangwe hari zigiye hibonekeza ibintu vyo kwambara inyambaro zitandukanye n'umuco w'Uburundi. Wowe ivyo bintu nawe urabibona? Ego, mpora ndabibona vraiment, mpora ndabibona ko bigisibije muri ibi bihe turimo. Ego. Cane cane urwaruka rw'abakobwa niko tubona basigaye bambara ico no kwita impenure, niko bavuga. Impenereza. Impenereza, impuzu nyene zitangaje. Mbese bamwe bavuga bati ngo abenshi abantu bakuze bakunda gukoresha terme bivuga ngo bavuye muhira bibagiye kwambara. Wewe aba bantu baza bagenda mw'ibarabara bibagiye kwambara, wewe bivuga kiki nk'umurundi kandi nk'umujene? Je ico mbona, nibaza yuko biva. ukuntu baba bararezwe, ukuntu baba barakuze. Mu bisanzwe umwana hari ukuntu abavyeyi tubamenyereza kubambika impuzu ngufi. Rero abavyeyi umwana kurya bamumenyereza akiri mutoya, bamugurira impuzu ngufi, umukobwa iki tusa, urumva rero bica bituma n'ahakura aguma muri vya bindi nyene, nivyo abona basi biba bimubereye, kuko amaze gukura yamenyereye gukura yamenyereye kuba yambaye impuzu ngufi, ntiwo mubwira ngo yambare impuzu ndende ngo avyemere, kandi ababona yuko ari byo biri sexy nyene biba bigezweho. Mugabo ntitwibagire yuko nabo bakuze bambara impuzu ndende, mugabo wakagera mu myaka y'urugero nk'urw'iwacu azona umuntu asigaye yambara impuzu. Urumva ico bivako ngira ngo bivana na communauté canke abagenzi abafise. Hari igihe uba ufise abagenzi bakunda kwambara izo mpuzu ngufi, wewe ubagiyemwo rero wambara impuzu ndende, basi baragutwenga. Rero bagutwenze rero avuga ati: "Ah, ntejewe bigende gute?" Wambaye ingutiya. Amarido, bavyita ngo amarido. Bavyita ngo amarido. Rero bica biba ngombwa rero yuko nawe ugerageza kwishira ku mwanya kugira ngo abo bagenzi ntubatakaze, kugira ngo mugume mumeze kumwe. Ariko benshi bavuga ngo ntibigezweho, ngo ivyo bigezweho utavyambara ngo warasize, ukiri muri antiquité. Musanzwe bagufata nk'umuntu nyene wa ruguru nyene, umuntu nyene ataraba umusirimu nyene, atarashika mu muji. Niko bagufata mu gihe uba wambara impuzu ndende. Muga twibutse ko badukurikirana yuko umuji atari impuzu. Uyu muji si impuzu. Kuko ubu ari n'umunyamuji yambara akikwiza. Barahari. Dufate yuko rero kuba ari gutakaranga, kutamenya ibigezweho canke gushaka kwigereranya n'ivyo dukurikirana kumbonesha kure. Kuko benshi uzoza usanga agenda kwambara aga style gasa n'umuririmbyi naka, bivaye n'uwakunda. C'umusitari naka. Ariko bakibagira yuko bariya ziriya mpuzu bashobora kuzambara mu buryo bwo kwamamaza. Nko nk'uriko uramamaza nka DPS, urumva bikenerwa nyene yuko nyene Uzambara. uzambara nyene abantu kugira ngo Ukaja bazibone. ukaja ku mucango Iyo twebwe rero yambaye. tubigira, tubakurikira bariya, ugasanga turiko turigana muga tutazi impamvu bijya babigira. Novuga ko ari ukutamenya. Twofata yuko rero uruhara nyamukuru rufise abavyeyi, cangwa hanini, cangwa dufate yuko uruhara nyamukuru bajya nyene hakwiye gutangura kwikosora bajya nyene bazambara. Je nco mbona mu bisanzwe byose biva ku ndero umuntu aba yarahawe, biva ku bavyeyi. None umwana yambaye impuzu ngufi cane birenze urugero, akava muhira akava umubona. Muhira umubona, agasohoka, Erega akagenda, barasigaye bambara ijipo zibagora n'ingene bicara muri bisi canke akagenda arazimanura. Kenshi bagenda barazimanura, ukamengo bazambaye batazibona. Birya bintu ntibere. Mugasi mifu tutibagiye, ntidute inkubira cane kugwaruka, kuko n'abamama babo nabonye, urabona ko n'abavyeyi bubu nabo nyene si ikirenga. Si ikirenga. Kwambara Usanga ari co kimwe none n'abana umuvyeyi babo. Amaze kwambara impuzu iri ruguru y'amavi, umwana nawe kureba akiri muto aca yambara iri ruguru y'imwe y'amavi. Urumva twavuga yuko abavyeyi bakwiye kuza bararabana ati: "Abana bacu tubereke ihendere," kubera umwana muri société aho akurira, bajya begereye afata zirya ngeso bajya bamwegereye, aja kuja gufata ingeso zo hanze yabanje gufata ingeso zabajya Zabajya abona. Nimba abona tantine wewe yambara uko, akabona mama we yambara uko, en plus bagiye kumugurira bakamugurira zirya, aca zikunda. Aca abona nyene ko hari ivyo biba bigezweho nyene, canke nivyo biba bimubereye, nivyo abona ko bimubereye. Rero n'abavyeyi nabo nyene baba tukabana muri nk'urwo ruhuzu, ngugiye ngo wagiye muri filime wambaye urwo ruhuzu, urumva ko umuco cane cane w'iwacu uratituka, kandi tuvuga ko akaranga nico kiranga umuntu nyene. Bavuga ngo utakaranga ukaba utayibanga. Ukaba utayibanga. Rero bakunzi ba Nawe TV, tugwaruka n'abavyeyi turabire hamwe inyambaro y'abana bacu n'inyambaro y'abashiki bacu. Kandi si umuvyeyi gusa, rega nawe wabona mushika wavuye muri kavuga ati: "Aho ugiye wambaye," ubwira mama ateba akavuga ati. Ego, bisaba nyene ko tuza turakeburana, abo tubona nyene dushobora kubwira bakavyumva nyene, bakaza baragira ante bakaza barikebuka. Je nka jewe mba mfise nk'ubutegetsi canke mfise ububasha, uwo twohura nomukubita. Bageze nk'amavire kuza barafata abahungu bambaye wewe iryo tegeko turihindurira ku bantu bambaye Bambara ubujipo bugufi, kuko kenshi hari igihe usanga bariko badutirimutsa. Harigihe badutirimusa ugasanga nyene ni ingorane. Uza gusanga nyene twaguye mu byaha. Ngira je harigihe nibaza yuko vyoba biva kuri ubu bushuhe buri Bujumbura, ngira ngo. Oya, ntihashushe cane kurusha hano. Ushushe urumva nyene Hari igihe hakanye. Wambaye bijya bita amarido rero usanga yegera biraguturira, sinzi ico bivako. Oya, ivyo biva ku, novuga ati biva ku kutamenya ico umuntu ari. Canke ukuntu umuntu yarezwe nyene. Kutamenya ico uri co, kutamenya ko uri umurundi kazi. Benshi baravuga ati donc bati iyo umuntu yambaye utuntu turi sexy n'abantu bamukunda niho bamumenya. Ariko burya vyari bikwiye yuko umuntu yitwikira kujya ko babikora. Ukishira mu bisanzwe basi dufate we urabona, dufate nk'umuhwi. Umuhwi usanze bawutereye nko ku meza, umuhwi utonoye n'umuhwi udatonoye, we ndazi neza yuko utoza kurya urya muhwi utonoye ubona udatonoye. Ushaka kwitonora. Ushaka kuwutonora nubwo bozana, dufate bazanye isorori zibiri zirimo ibifungurwa, imwe babizanye babifunduruye, dufate harimo nk'umuceri canke inyama, dufate umuceri, ahandi naho baciye bazana ibijumbu bazanye babifundikiye, ndazi neza ugumana amatsiko y'ibiraya bifundikiye. Bijya bifundikiye nivyo uba ugomba kugira ufunze ababwira wawe ivyo ari vyo. Rero nabo baba bambara impuzu ngufi, bisanzwe tuba tukamenya, tukabona ati ni ibintu bisanzwe nyene, urumva, mugabo urya aba yambaye niniya ndende, ni hatari. Rega je ndibaza, je sinzi ko ari génération turimo, je muramagara mu ville hari agace ko hepfo juste apana ngaha muri centre ville ku kiosque, aha ntibahaca. Fereye hariya za Limitere imbere ya za Paris, ukaravuga ati aba bana bambara uku, abana babo nabo bazoba bambaye bazoba bambara gute? Rega zogera igihe twebwe twisange tumeze nk'uko muri Amerika umuntu agenda atembera. Ndibaza. Ariko ntivyari vyo. Kuko urabona uko imyaka igenda irahera niko abantu bagenda barahindura imyambarire, iki tusanye, n'urumva nyene biguma bihinduka nyene. Yumva aho twavuze impuzu ngufi, cibagiwe coco ni hejuru bagenda agenda nyene bari wazigira bibona na wewe. Ngira n'ubushuhe. Oya, izuba. Imvura izogwa bazoguma kurya, bizoguma kurya, kandi vyatandukiriye n'ahandi hantu, si ibintu bikiri ngahe Bujumbura uko aba bavyamba bose se abavuga ngahe Bujumbura. Benshi ari ababa bavuye ruguru. Ngozi, Gitega, Imuyinga, ashitse hariya yambara basarika kwambara irya nyene ya yindi yambara agiye muri Marine canke muri ya mugarambara ngufi, naho basi dufate ko wakanye basi saa sita izuba ryaka arirekura. Rero umwana yasigaye hariya avuga ati kumbe Bujumbura bambara kurya, ifuko nanje mpindura. Nerekana ko ndi umunyamuji. Ishire ku mwanya. Ni kwishira ku mwanya. Rero novuga ati tugize nko gutanga impanuro, nka wewe ubona abavyeyi wobahanura iki, bokora iki kugira iki kintu tukigarukira kikari umuco w'Uburundi, tugarukira kikari utaratakara? Jewe ico nosaba abavyeyi bariko baradukurikirana kuri ino mbonesha kuri Yaga Nawe TV nuko bogarukira indero y'abana babo, bakabigisha indero ndundi imwe nyene ya kera, kuko yo kuziko. Imwe yo kuziko, kugira ngo abana babo ntituzosange basi ntitwisange ahandi hantu tuze turafata ibintu vy'abanyamahanga, usange nyene ntibimeze neza. Reka nawe abavyeyi nyene ni vya bindi tutabatamenye inshingano bajejwe, kuko ahandi umwana ntiyoja ahantu utazi iyo agiye, ntiyogenda yambaye utabonye ingene yambaye, kuko ndi ko abavyeyi atari bose bemerera abana ko bambara kurya. Katwibuka yuko hari abana bava muhira yambaye impuzu bikwiye, hajya mu kaga sakame afise akaba yakubisemo aka bucikopa canke akandi kantu, ataca ku mugenzi wiwe bishanje camurira muri ville adasa nkuko yavuye muhira. Abana aho bafise ubwenge. Ni hatari. Benshi bava muri ati ziriya makiya batazoyagira, atajya amahereni aba yambaye menshi, ukavuga ati jese papa muri salon nambaye impuzu canke isuku, akaja kuvyisigira ahandi. Abavyeyi nabo nyene tubateka inkubira. Mugabo hanini nka jewe nkunganiye ku mpanuro, abavyeyi bagarukire indero z'abana. Kandi igiti ko gihora vyose kiri ko gito. Vyose bihagaze ku bavyeyi. Umwana kuko umwana mwumvishe uko arezwe umwana uko mwumvise arezwe yuko umwana uko arezwe niko akura. Mwumvise yuko kugenda gusa atariho agaciro bimuha. Mwumvise yuko ategerezwa guhisha burya bwambure bwiwe, nibwo n'abamurondera bazoza bamuronderako. Kuko n'abavuga ngo umuntu ahonja ico abona, nta muntu agirira amatsiko ikintu yama yabona. Nana n'ivoka benshi bahonja ko ntaryo bagura reka. Oya, ntaryo bigera bagura. Barahonja ko muga nta upfa riguze, naho wori mugabi hari umuntu naho wori Wonje mugabi ubishatse. adapfa ritwaye avuga ati "Ah, ah, ah," ati oya, reka reka. Mpakwa rirya kwisatura. Niryo ndya. Rero barabe bagerageze. Je novuga ati abavyeyi, abandi bantu bafise uruhara mu y'indero n'abigisha baze bagacisha no kw'ishuri, kuko n'ubo bana uzoraba abana biga mu secondaire, ama uniforme bambara, uniforme zozo bazigurirwa n'abavyeyi. Mugabo tutibagiye yuko amashuri ariyo azikoresha. Erega hari Amashuri meza erega usanga uniforme uzigurira kw'ishuri. Erega uniforme irarenga umuntu. Nibaza kw'ishuri baba canke tuvuge ko ari business Basa, hari baguha ukuntu- gato kugira kurenge karucugura iyindi. Oya, hari n'ukuntu basi n'abakobwa nyene mu kuzambara baziduza kugira ngo ibibero biboneke akaduzina. Kugira kwereke nyene. Barabe vraiment, barabe bashiki bacu bagerageza erega aha muri ville canke abantu abashoferi baragongana. Kubera gusamara. None rero abigisha nabo nyene barafise uruhara, abayobozi b'amashuri barafise uruhara, mu mashengero. Kera twe tumva umwana abana bashinga amasengero, hari amasengero umuntu agenda yambaye yagiye gusenga, ugasanga umwana w'umukobwa arinjiye na pasitori abanje guhagarika ijambo ry'Imana, Bibiliya abanza gushira ku ruhande, abakristu bagenda baririmbye n'abakristu baba bakurikiza, donc akaba karete gatonya mw'isengero kubera umuntu yinjiye. Barabe bibuke ko turi Abarundi kandi bibuke ko ari Abarundikazi, Ibisanzwe bagire umuco w'ikirundi. Twarinjiranywe, bizodufata inguvu nyinshi kugira ngo tubisubize ku gihe nyene, tubisubire nk'uko vyahoze. Jewe ico novuga, reka aba bazambara, reka duheresha ku bataratangura tubumvise ko ari bibi. Kandi nabo bazambara bacagenda kuguma bigisha abandi. Baguma aca bigisha. Gusomesha ati nta karongo ingene yambara neza. Urabona hari ukuntu abakobwa, ndakunze kubona abakobwa bambaye, dufate ijipo canke ikabutura canke ipantaro, hari ukuntu umupira bamera. Aha, aka kantu je namenye ndakabona. Cheka n'ubu aba yambaye umupira mugabo inyuma akawuduza akawusobeka kugira iki? Kugira kwereke. Kugira ibisusu biboneke canke sous-vêtement yambaye. Kugira kwereke nyene. Ahi ubona uhabuke. higice kaba kantu je ndakabona ubwa mbere nabwo ngira yanka kwambara urya mupira muremure, kumbe N'akantu. style bagira. N'akantu k'ubwenge bagira. Atsikiriye abahungu abasomesha bashiki bacu bafite strategy nyinshi zo kutegwisha. Twariko turavuga ku bakobwa, reka tura n'abahungu si bihera de nabo nyene. Abahungu muri rusange ibintu bimeze neza. Yego. Abo dupokete turakubitwamo impuzu igira mu Oya, ipantaro iri basibona. Amapoketi ubu barabihevye, amapoketi ubu barayahevye. N'amadesheje mbona yagabanutse, ntavyo ubu bafuma biyambara izindi style nyene, fuma yiyambara ikaruvati kwibutura. Mugabo ibintu vy'amapoketi vyaragabanutse, vraiment vyaragabanutse. Smith, nihe mpanuro rero woha abagwaruka b'abakobwa mu kugira turangize? Impanuro noha urwaruka rwacu muri rusange ni uko tworeka kuguma dukurikirana imico y'abanyamahanga, abanyamahanga, tukagaruka ku mico y'ikirundi. Mu kirundi niho bavuga bati utakaranga ukaba ukaba ibanga. Yego. Kandi ico nico na disinoge ntashikirije akantu bariko badukurikirana, bashiki bacu, bamama, batatina, eka muri rusange abigeme bakenyezi, mwikubita agashi. Mugerageze mwibuke yuko turi Abarundi, kandi Burundi afise ibimuranga, yambara akikwiza, ntagenda arahena, kuko mu mico y'Ikirundi nukuri harya ubutayibanga. Bavyeyi, garukira imbere y'abana banyu, abana banyu kasi vyanse, je novuga ati vyanse, vyarenze urugero. Ubuhoho mwirici n'abanyeshuri bari mu mavakansi, ibara ryaguye. Baguma bakora utwumiza. Baguma bakreye utuntu abaho, mugabo ubona ko bifise iyo bizanana n'imico y'abazungu bashaka kuzana. Ivyo barako za telenovela. Telenovela, akabona nakayambara kuko nanje nambara style kanaka, ndamufana, akunda arakayambara style kangira ibi. Oya, mufane, mugabo naca kwigisha ingeso mbi. Smith, reka renda gushimira cyane. Urakoze cyane. Wakoze kuduha akanya. Nibaze yuko ibyo wari yagiye abakunzi ba Nawe TV babyumvise, bagende barahanahana. Yego, reka nanje ndabashimire, nshimire n'abaza gufata umwanya bagakurikirana kino kiganiro kuva mu ntango gushika ku mpera yaco. Ndabasaba yuko abatarakora subscribe kuri ino channel ya Ganawe TV yuko boyikora, babandanye basangiza ibiganiro bigenda bitandukanye bica kuri ino channel ya Ganawe TV. Ndibaza neza yuko mwasubira kunkenera. Cyane. Nta kibazo. Rwose ndagushimiye. Yego. Tugenda bibutse yuko tudakoresha YouTube gusa, turafite na page ya Facebook. Ende kuri Facebook naho nyene wandike Yaga Nawe TV, urabona page icako ibintu bigiye bitandukanye, cyane cyane inyandiko zimwe zimwe hamwe n'amalinki. Reka rero nanjye ndabashimire ku ruhara rwanje, abakunzi ba Yaga Nawe TV. Nkuko yarabivuze, ukaba utaragira subscribe, gira subscribe, hama ugire share kugira usangize zino mpanuro abantu. Yajewe around the world kuri Yaga Nawe TV. Naho utaha muganira gukurikira. Hamwe na Yaga Nawe TV, ubwenge ni wo mutima, ubwenge ni wo mutima.